Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli izleyiciler, bugünkü programımıza huzur, Japonya ile ilgili olarak bilgi istemekle başlıyor. Japonya'da İmam Bey iki yer daha açıldı. Orucumuzu açacağımız zaman dün bize iyi bir sürpriz yapıldı. Japonya'daki insanlara hazırlanan yemekte hanımı tarafından aynı yemek hazırlandı ve bu son derece güzel olarak hazırlanmıştı ve aynen bu derecede mi biber vesaire daha ilave ettiniz. Biz buna biraz daha ilave ettik. Biz buna khichdi deriz. Yani pirinçle mercimek beraberce hazırlanıyor. Ona çorba diyorlar. İmam Bey belki de bunu biraz daha ince hazırlıyorlar orada ve o miktarda pişirdikleri ve Japon stilinde pişiriliyor bu yemek. Zelzeleden dolayı onlara hazırlanan yemek. Huzur İmam Bey'e belki de siz orada da aynı yiyeceği yiyorsunuz. İmam Bey birazcık daha farklı olarak yiyoruz. Biz orada onlar için daha biraz farklı olarak hazırlıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. الذين قالوا إن الله هدى إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسول من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلما قتلتموهم إن كنتم صادقين. इसी आयत पर मौजूदों की बात हो रही थी. मैं कहा था मैं कुरान करीम के मौजूदात के मुताबिक जिक्र करूँगा. Huzur, biz bu ayetle ilgili olarak tartışıyorduk ve bu ayeti kerime üzerinde durmuştuk. Huzur, ben size mucizelerden bahsedeceğiz demiştim ve bu nedenle farklı din bilginleri talepte bulunarak ben niçin bu konuya biraz daha fazla önem vermiyorum diye benden talep ettiler. Ayrıca yine belirtildiği gibi bir talimat vardı ve bu ateşin yaktığı kurban bırakılmalıdır ve bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaydı ve ayrıca yine vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem zamanında da bu aynen olmuştu ve bazı insanlar referans göndermektedirler. Ben bu referanslara bakmaktayım ve bilerek bunu bir kenara koydum çünkü bizim diğer etkilerden bu manzaraya uymayacaktır. Çünkü İncil'in hiçbir yerinde bu talimat verilmiştir dememektik. Yani ateşin yaktığı bir kurban bir peygamberin dürüstlüğünü temsil edecektir. Biz bütün İncil'e baktık ve onun bir peygamberin gerçekliğiyle ilgili olarak bu mucizeyi ortaya koymadığı sürece ona inanmayınız demek bu İncil'de yoktur. Başka bir şey, her peygamber bunu ortaya koymuştur demek İncil'de de görülmemiştir. Farz edelim bu Museviler tarafından ortaya konulmuşsa bu daha ziyade şekillenmiş ve bir takım kesilen kurbanlara gökten ateş düşmesi, her şeyi yok etmesi demektir. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim'de kultum denilir. Yani siz söylemektesiniz. Kur'an-ı Kerim'de niçin bunu söylüyorsunuz der. Siz onu bizim söylediğimiz doğrudur dediğinizde eğer durum böyleyse niçin siz o zaman bu peygamberleri öldürmeye çalıştınız? Bu peygamberleri reddetmekle siz kendinizin bu kurbanı yani
yukarıdan ateşin yakacağı bir kurbanın inmesi gerektiğini siz reddetmektesiniz. Bu olmuş olsa bile bu imanı artıracak bir şey değildir. Evet, daha sonra bu haram edilmiştir denildiğinizde Kur'an-ı Kerim bu daha sonradan haram edilmişti dememiştir. Eğer bu böyle olmuş olsaydı, evet, bir sistem vardı daha önceden. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bu durduruldu denirdi ve İsa aleyhisselam bu şekilde hiçbir yerde gökten düşen ateşin yakacağı bir kurban kesmiştir dememişti ve hatta bu talep herhangi bir şekilde yapıldı da bunu reddetti diye yazılmamıştır. Bu açıkça göstermektedir ki eğer bu talimat olmuş ise, varsa, ilk önce bu İsa Aleyhisselam açısından olması gerekirdi. Bu da göstermektedir ki bu bir talimat değildir ve o nerede durdurulmuşsa ondan sonra 1290 gün olacaktır. Bu ayrı bir anlamdır. Burada onun yeri yoktur. Bunun anlamı, bu çeşit düşünceler Kur'an-ı Kerim tarafından yanlış olarak addedilecektir ve bu çeşit eski düşünceler artık geçmişin hikayeleri haline gelecektir ve buradan, o zamandan itibaren 1290 günde mucize olursa Mesih gelecektir ve ondan sonra büyük bir evrim gerçekleşecektir. Huzur, orada saat kelimesi vardır o zamana kadar. Saat kelimesinde iki referans vardır. Bunlardan bir tanesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişidir. Söylendiği gibi o önceden verilen haberde "Ben şekkal kamera", burada ayın parçalanması gerçekleşmiş. As-Saat da büyük bir evrim gerçekleşmiş ve o zaman gelmiştir. İkincisi, Mesih terim olarak Mesih, El-Mesa, bu saat kelimesi onunla beraber kullanılmış. 1290 gün Mesih ile ilgili olarak bahsedilmiştir. Mesih'in gelişi döneminde bunun gerçekleşmesi gerekiyordu. Onun içindir ki bazı din bilginleri bu önceden verilen haberi yanlış anlamışlar ve kıyama, yani kıyamet günü 40 gün içerisinde veya şu gün içerisinde gelecektir ve kıyamet ile ilgilidir ve bu Mesih geldiğinde çok yakında kıyamet günü gelecektir, çok yakın zamanda ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem burada uzun zamandan beri niçin kıyamet gelmemiştir? Bu yanlış anlamadan dolayıdır. Bunun anlamı gerçek kıyamet, büyük evrim gerçekleşmiştir. İktirabası saati da göstermektedir ki gerçek bir evrim ortaya çıkmıştır ve bu evrim yine Mesih geldiğinde yeniden canlanacaktır. Bunun anlamı evrimsel bir değişiklik olacaktır. Gelmek üzeredir. Ve ilk önce vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in aldığı, kendi Mesih olarak tayin edildiğiyle ilgili olarak vahiy aldığında, hatta ondan daha önce bile Barahin Ahmedi'yi yazarken birçok vahiylerden bahsetmiştir. Öyle fazladır ki insan hayret olur. Mollalar bu seriler halindeki vahiyleri kabul etmişlerdir. Barahin Ahmediye bununla doludur ve mollalar buna inanmaya zorunlu olmuşlardır. Eğer siz bunları 1908'e kadar sayacak olursanız bu dönem 40 yıllık bir dönemdir. Bu dönemde vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem hem keşif hem de vahiy almıştır Allah-u Teala'dan. Bu nedenle manevi bir değişiklik ortaya getirilmiştir ve Allah-u Teala bu özel bir
ilişkiyi başlatmış ve ondan sonra और पहले मुर्दा शुमार होने लगते हैं। duaların kabulü serisinde manevi değişiklikler esas itibariyle ölülere yeniden can vermiştir. Bu saat kelimesiyle ilgilidir o zaman da ve ölüler sayılmıştır. Bundan önce daha önce herhangi bir hayat onlarda yoktur denildiğinde eğer hayat alacaksa bu insan vasıtasıyla alacaktır. Bu hayatın suyu ise saat kelimesinin anlamı da bu ise bu Kur'an-ı Kerim'in ayeti kerimesine uyar. İktirabatus saati और आ नहीं रही। o zamanın gelişi ve ayın yarılması ile ilgilidir bu. 14 asır geçmiştir ve kıyamet günüyle ilgili olarak bu yaklaşmaktadır derler. Ve niçin gelmemişti kıyamet? İttirabat saadın anlamı vahiylerin seriler halinde gelişi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelişiyle onun manevi evremin temeli atılmıştır ve siz bu olayların gerçekleştiğini göreceksiniz ve bu alametlerin belirgin özelliklerini göreceksiniz. Bunlardan bir tanesi gökten gelen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem parmağını aya kaldırdığında ay ikiye bölündü. Bunlardan dolayı ben bu nedenlerden dolayı buna girmedim. Herhangi bir göz ardı etmemden dolayı değildir. Bu Daniel 12 ve 13. bölümlerde huzur referans uğruna eğer siz bütün bu referansları toplarsanız kendi etkinizden ve amacınızdan uzaklaşmış olursunuz. Sağlam bir temel seçin, bunun üzerinde gidin, kendi amacınıza ulaşın ve ondan sonra bunu bitiriniz. Ve ondan sonra belki başka şeyleri de bunun lehine olan şeyleri açıklayabilirsiniz. Bir keresinde Çavduri Zefullah'ın sahip hatırlıyorum, o benim konuşmamla ilgili olarak konuştu. Bu amaçla ilgili olarak bizim öğretmenimiz bize bu yolu öğretti. Bir keresinde kendi ispatınızı güçlü bir silah olarak alın. Ondan sonra eğer bu yolu temizlemek, açıklamak ve parlatmak istiyorsanız ve bunu temizlemek istiyorsanız bunu yapın. Fakat bir merkez ispatı alın ve onu aynen bir sağlam temel olarak alın. İlk önce bir delik açar, ondan sonra başka bir delik, öbür delik açarsanız bu size doğru bir gücü sağlamaz. Bu şekildeki amaç, ben bunu iyi amaçlanmış şekilde benim anlayışıma göre bu referans buraya uymaz. Başka bir yerde büyük bir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in büyük bir evriminden bahseder. Ve ayrıca kızların gömülmesi, bu çeşit saçma örf adetlerin bırakılmasıyla yeni bir evrim çağı başlayacak ve bunlara bağlandıktan sonra 1290 gün içerisinde olacaktır diye bunu kelimesel olarak alırsanız bilim adamları İsa Aleyhisselam zamanından bu yana bu sona ermiştir dediğinizde esas itibariyle İsa Aleyhisselam bunu yapmamışsa bu 1290 günü nereye koyacaksınız? Böyle olunca huzur bu önceden verilen haberlerin iyice anlaşılması gerekir, altında yatan önemleri ve buna göre kendi amaçlarınızı buna göre alınız. Aynı benzerlikleri bunları karıştırmamanız gerekir. Bu gidilecek yol değildir. Dün Veli Efendi'nin suçlamalarını okudum ve Ansiklopedi Britannica'dan aynı referans alındı. Bu Ravvah'tan gönderildi. Ansiklopedi Britannica'da da Muhammed son peygamberdir. Ancak Kur'an-ı Kerim bu mucizedir ve hiçbir insan bunu ortaya koyamaz.
Parantez içinde ayrıca Tevrat ve İncil'in mucizeleri Müslümanlar tarafından ona atfedilmektedir. Bundan sonra yine detayları başka yerde vermektedirler ve onların söylediğine göre Platora mucizesi nedir? Bunun anlamı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ölümünden sonra insanlar birçok hikayeler toplamışlardır ve bütün hikayelerin toplanması, bir araya getirilmesiyle Muhammed'in mucizesi sadece kendi sözleriyle Kur'an'ı getirmesidir. Halbuki onu birçok olağanüstü olaylarla karşılaştırmıştır. Parmağının ayı bölmesi, zehirli etin ona hiçbir şey yapmaması, onun gölgesinin olmaması, terlemesinden gül yaratılmıştır. Göğe çıkması hala kutlanmaktadır. O atın kanatlarına binmişti ve Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla gitmişti göğe. Huzur Cebrail derler. 7. kata kadar çıkmış. Diğer peygamberlerle oraya onlarla karşılaşmış. Ta ki Allah-u Teala ile mülaki oluncaya kadar gitmişti. Bu Britannica Ansiklopedisinin açıkladığı budur. Burada bizim dil bilginlerimizin üzülmeye gereği yoktur. Çünkü bu referanslar yardımcıdır ve bizler burada bu konuyu mucizeler mucizesini daha da ileriye götürebiliriz. Kur'an-ı Kerim her türlü mucizeleri almıştır muhaliflerin düşündüğü. Sadece bu bir gösteriş zannettikleri mucizeler reddedilmiştir. O zaman Kur'an-ı Kerim'in gelişinden bu yana zaman geçmiştir böyle göstergelerin ortaya konulması. Kur'an-ı Kerim evrimsel bir mucizelerden bahseder ve bütün bu mucizeler Kur'an'dadır. Bazı din bilginleri bundan sonuç çıkarttıkları gibi yanlış mucizelerden bahsetmişlerdir. Bu referanslar din bilginlerinin yanlış anlamalarından ortaya çıkmıştır. Kur'an-ı Kerim'de nerede Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem atın kanadına bindi de yolculuğa çıktı? Nerede yazılmıştır? Esas itibariyle gerçek olan nedir? Miraç esnasında biz bununla ilgili olarak hutbemizde de konuştuk. Bu konuya girmeyeceğim. Bütün referanslar rahatsız edici olmasına rağmen bütün diğer şeyler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in terlemesinden gül kokusunun gelmesi insanların yarattığı hikayelerdir. Kur'an-ı Kerim'de nerede ne zikredilmişse bundan yanlış sonuçlar çıkartmışlardır. Bunun yanında Kur'an-ı Kerim'de başka bir mucizeden bahsedilmemiştir. Hatta ateist dünyası dahi dünya açısından, dünya bilgisi açısından bunları reddederler ve buna suçlamalarda bulunurlar. Sadece Kur'an-ı Kerim mucizeleri burada hata vardır. Bunun düzeltilmesi lazımdır. Bu insanların düşüncelerine göre Kur'an-ı Kerim sadece kendi ifadesinde Kur'an-ı Kerim öylesine derindir ki kendinde mucize vardır. Halbuki Kur'an-ı Kerim bunun böyle bir mucize olduğunu sadece söylemekle kalmayıp Kur'an-ı Kerim'in birçok tecellileri vardır. Allah Teala'nın belirttiği gibi "Lokana bahri vidâli kelimatir Rabbi." Yani siz hatta bütün okyanuslar mürekkep olsa ve onlar Rabbinin mucizelerini, ifadelerini, Allah Teala'nın sözlerini açıklamaya kalksanız ve daha fazla okyanuslar da ilave ederseniz bunlar kurur fakat Allah Teala'nın sözleri sona ermez. Bu sadece Kur'an-ı Kerim'in edebi kalitesi değildir. Halbuki o zamanda bile bu sözlerin ucab kelimesi başka bir yerde Arapçada yoktur. O çeşit onların o çeşit
suçlamaları vardır ve buna cevap verilmiştir. Fakat genel olarak Arapların tümü bu Kur'an-ı Kerim'in sözlerinden etkilenmişlerdir. Bu ne zaman insanların sadece Kur'an-ı Kerim'in mucizesi olduğunu düşündükleri zaman Kur'an-ı Kerim öyledir ki onun mucizesi o en büyük düşmanlara bile hayrete düşürür ve hiçbir şekilde ancak Kur'an-ı Kerim'e inanmaktan başka bir çareleri kalmaz. Biz bu bakımdan bu referanslara teşekkür etmemiz gerekir. Britannica Ansiklopedisinde de belirtildiği gibi Kur'an-ı Kerim mucizeleri Kur'an-ı Kerim'de arayınız demektedir. Kur'an-ı Kerim'de bulunan her mucize ile ilgili olarak dışarıda mucize aramanıza gerek yoktur. Bunlar öyle mucizelerdir ki geçmişle bazıları şimdiki zamanla bazıları da gelecek zamanla ilgilidir. Bazen bazıları İncil'in düzeltilmesidir. İncil'in yanlış hikayelerinden bahsedilmiştir bunlarda ve bazıları ise İncil'in ifadeleri göz ardı edilmiştir. Çünkü bu sadece saçma ifadeler olup geçmiş tarih bunlardan bahsetmemiştir. Halbuki Kur'an-ı Kerim kesinlikle yeni şeylerden bahsetmiştir ki İncil'in yazarları bunları yazmışlar ve bu konuları bilmiyorlardı. Fakat Kur'an-ı Kerim'in iddiasıdır bunlar. Geçmişin mucizeleri söz konusu olunca ilk önce siz Adem'in yaratılışına, hatta bundan önce göklerin ve yerin yaratılışına bakmak gerekir. İncil biz bunu 6 günde yarattık der ve her gün güneşi getirmiştir. O zaman her tarafta karanlık vardı ve her seferinde güneşin doğuşunda ve batışında bir gün geçti ve ikinci gün, sonra 4. ve 5. günler gelip geçti. İlk önce güneş, ondan sonra yer yaratıldı der. Aynen daha annenin doğmadan oğlu sanki bu Pencabi bir ifadedir diyor huzur. Oğlan daha anne doğmadan oğlan dama çıkmış. Kur'an-ı Kerim İncil'i tamamen reddetmez ancak gerçek olan konuları, vahiy ile ilgili olan konuları alır ve diğerlerini bırakır. Bugünlerde açıkça açıklandığı gibi gün demek sizin bugün güneşin doğup battığı gibi değildir. Belli günler sizin 1000 yılınıza eşittir. Bazıları ise 5000 güne eşittir. Bazı günler 50.000 yıla eşittir. Fakat ilk önce Allah Teala sizin hesabınız bir yılı saydığınız gibi bir güne eşittir der. Böyle olunca bunun referansıyla yani 1000 yıllık uzunlukta Allah Teala'nın günleri olup bu günler 50.000 yıla eşittir. 5.000 yıla ve 50.000 yıla eşit günler vardır. Bir keresinde diyor huzur, bunu kompüterde 50.000 yıllık günü hesapladım. Bu 1000 yıl bizim 1000 yılımız olacaktır ki eğer siz bunu üzerinde düşünürseniz derinlemesine, ondan sonra yaratılışın yani göklerin yaratılışı 50.000 yıl olarak bir gün 1000 yıl olacaktır ve sizin tarifinize göre bu öyle olacaktır. Allah Teala kendi günlerinden bahsetmiştir. Sizin hesabınıza referans göstermemiştir. Bir güne açıklanması getirildiğinde
Bu böylece devam eder. Huzur, bazı insanlar bu hesaptan anlamazlar. Ben makalelerimden birisinde bundan bahsetmiştim. Esas sadece söylemek istediğiniz mucizeleri sayamazsınız. Eğer mucizeleri Kur'an-ı Kerim açısından anlamaz ve İncil'i de bundan arındıramazsanız İncil kaybolur. Bu ilahi bir kitap olmaktan çıkar. Dün kitap İncil'in arındırmasıyla ilgili olarak İsa Aleyhisselam'a inanan bir kişi bu İncil'in arındırılması gerekir der ve bir kitap yazarak referansları göstermiş ve bu kitabın İncil'in arındırılması gerekir. Aksi halde bu kabul edilemez bir kitaptır. Bunun içerisinde çok terbiyesizce utanç verici şeyler vardır ve yanlış hikayeler mevcuttur. Bu kendisi İncil'le ilgili olarak bunu söyler. O biliyor gerçeğin ne olduğunu Kur'an-ı Kerim'in referansından anlamaktadır ve referans vererek Kur'an-ı Kerim insan eliyle burada kirletilmiş ve değiştirilmiş denildiğinde bunu kabul etmiştir. O Allah Teala'nın sözleriydi. Fakat insan eli buna girdiğinde bir takım şeyleri çıkartmıştır. Aksi halde bu kitap hiçbir şey bundan hiçbir şey kalmayacaktır. 14 asıl yıl önce bu arındırma başlamış ve olmuş. Bu insanlar bundan bir şey anlayamamışlar. Eğer Kur'an-ı Kerim'i okurlarsa ve eğer böyle karşılaştırma yapmış olsalardı İncil'in arındırılmasıyla ilgili olarak bu tamamlanmıştır. Bu nedenle geçmiş tarihlerde göklerin ve yerin yaratılmasının tarihinde İncil'in düzeltilmesi konusunda mucizevi olarak araştırmalar, bilimsel olarak daha sonra yapılan araştırmalar gerçek üzerinde kurulmuştur ve dünyanın yaratılması nasıl gerçekleşmiştir? O sadece bir belli olmayan bir şeydi ve ondan sonra şekillenmeye başlamıştı. Bu kitapları, bilim kitaplarını okursanız, İncil'le mukayese ederseniz, hayret ederseniz, Kur'an-ı Kerim'in ile mukayese yaptığınızda göklerin ve yerin yaratılması öylesine mükemmeldir ki yaratılma serisi başladığımızda der Allah Teala hiçbir şey sonsuz değildir Allah Teala gibi. Bu zaman geldi ve bu seri sona erecektir ve bütün evren bir sonuca aynen bir sayfa gibi dürülecektir ve bir kenara konulacaktır. Bu yolla Allah Teala bunu her şeyi dürecektir ve bu kelimeler kullanılmıştır. Sanki bütün her şey dürülecektir, bükülecektir ve ondan sonra Allah Teala düşünmeyiniz ki bu seri burada sona erecektir. Ondan sonra Allah Teala biz daha başlangıcı yaptığımız gibi yine bizler yeni bir seriye başlayacağız ve bu yeni bir seri olacaktır der. İşte İncil buna yakın hiçbir yere ulaşmamıştır. Çünkü bu konular mucizeler olup Allah Teala hatta siz bir kelime bu çeşit bir ayeti getirin der ki bilim adamları Kur'an-ı Kerim'in kelimesel kalitesiyle sınırlandırılmışlardır. Belki onlar tek kelime Shakespeare çok güzel kelimeler yazmıştır. Niçin Kur'an-ı Kerim'in her kelimesini mucize alalım, mucize olarak alalım derler. Burada bir kelime demek o ayetlerde öyle derin gizlilikler vardır ki bunlar tamamen insanoğlunun gücünün dışındadır. İnsanoğlunun o günkü insanoğlunun gücünün dışında hatta bugün dahi insanoğlunun
gücünün dışında olan gizliliklerden bahsedilmiştir ve İncil dünya merkez olarak ve güneşin onun etrafında dolaştığını zannetmektedir ki Galileo bir duyuru yapıp dünya güneşin etrafında dolaştığını söylediğinde öyle yaygara koparttılar ki misyonerler Galileo'yu çağırdılar ve onun hakkında bir karar aldılar ve sen İncil'in zavallı Galileo belli bir noktada İncil'i inkar ediyorsun dedi. Fakat o cesaretle bunu savunarak boynuna zincir taktıklarında bundan uzaklaştı ve bundan vazgeçince hayatında bu sadece tek bir vazgeçmekti ve bu bilgisinden vazgeçti ve Allah Teala onu bundan dolayı kör yaptı. Teleskopu bulduğunda evren genişledi demiştir benim elimle ve itiraf ederek bu Galileo sizin evreninizi geliştirdiği gibi o kendi evreni şimdi o fiziki bedeniyle daralmıştır. Onun görüşü kalmamıştır artık. Allah Teala öyle mucizeleri Kur'an-ı Kerim'de anlatmaktadır ki siz bir mucizeyi okuduğunuzda çok uzun mücadelelerden sonra insan bunu çalıştıktan sonra dahi kişi daha bu yolculuğu bitiremez. Halbuki Kur'an-ı Kerim bundan daha fazla şeylerden, daha derin şeylerden bahsetmektedir. Kama badana avvala halkın naudin, aynen Allah Teala'nın söylediği gibi biz yaratılışı ilk zaman başladığımız gibi yeniden onu yapacağız. Bu ikinci kez yaratılış birçok bilimsel araştırmacıların dikkatini çekmektedir. Birisi açık evrene inanan, diğeri de kapalı evrene inananlar vardır. Açık evrene inananlar devamlı olarak evren geliştirmektedir der. Öyle ki o gittikçe daha sonra geriye dönecek ve bir kara nokta haline gelecektir. Fakat evrenin kapalı olduğuna inananlar ne kadar bu ileriye giderse gitsin evren merkezin gücünden dolayı sonunda bu gidişat geriye çekilecektir der. Bu seri başlamıştır. Küçük kara nokta başlamıştır. Evrenle karşılaştığınızda kara nokta çok geniştir. Bu tartışma henüz daha çözümlenmemiştir. Birçok nesiller geçecektir ve bu tartışma devam edecektir. Fakat Kur'an-ı Kerim geçmişin manzarasını ortaya koyduğunda gelecekle ilgili olarak Allah-u Teala devamlı olarak yaratmanın serisinden bahsetmiş ve büyük mucizeler ortaya konulmuştur ve bu bir ayeti kerimenin büyüklüğü öylesine büyüktür ki bütün evrendeki kitaplar ister bu Allah Teala'dan gelsin veya insandan gelsin böyle bir şeyi ortaya koyamazlar. Daha birçok mucizeler vardır ama gerçek mucize Kur'an-ı Kerim ve onun içindekilerdir. Diğer mucizeler Adem'in yaratılmasıdır. Bundan önce hayatın yaratılmasıdır. Hayat nasıl var olmuştur? Bütün bilginler yanlış anlamalarından dolayı Kur'an-ı Kerim'in ayetini onların fikirlerine göre insanoğlu topraktan yaratılmış ve Allah Teala toprak aldı. Ondan sonra onu sanki suyla beraber sanki hamur gibi yaptı. Ondan sonra insanı yarattı 6000 yıl önce. Halbuki bilim adamların kendileri daha da açıklayarak onların dediklerine göre insanoğlu daha önceden var idi. Adem'i bu çeşit topraktan
yaratıp ondan sonra ona ruh koymasıyla ilgili olarak bir referans yoktur. İşte bu bir hacet-i cemiya denilmiştir. Adem'in yaratılmasıyla ilgili olarak sadece Adem ve Havva değil, bütün bir millet yaşamaktaydı. Hata yaptıklarında bütün onlar barış ve huzur olan yerden dışarıya atıldılar ve ceza olarak başka bir yere götürüldüler. İkinci mucize topraktan yaratılmasıyla ilgili olarak öyle bir ışık tutulmuştur ki insanoğlu hayret ile dolar. Kur'an-ı Kerim biz toprağı aldık da ondan sonra insanoğluna böyle şekil verdik demez. O biz yaratmaya, insanoğlunun yaratılmasına toprak ile başladık ve ondan sonra su ve ondan sonra bu balçık kuruyunca, kuru toprağa dönüşünce bu ondan sonra insanoğlunun yaratılışı buradan başlamıştır ve öyle dönemlerden bahsedilmiştir ki bir hayat ondan sonra ikinci bir hayat yani bölünerek hayat başlamış ve oradan biz halakan minha zavcaha biz orada onun eşini yarattık der ve ondan sonra İncil'in ifadelerini düzeltir. Adem'in kaburgasından hanımını yarattık der İncil'de. Allah-u Teala halaka minha zavcaha bir hayatın şekli hayatı yaratan ancak doğurgan olan dişidir. Dişi anne ile ilgilidir. Orada bir varlık yaratılmıştır ki bu zavc yani onun eşidir. Yoksa insan oğlu değil, bu ondan çok daha öncedir. Ve basa minha ricalen ve kesiran ve nisa bundan sonra insan hayatı daha da yayıldı. Daha önceden onlar zaten ikiye bölünmüşlerdi ve sonra insan hayatı tartışması devam etti. Ve ben bunların bir tadını, bir örneğini veriyorum size. Aksi halde evrenin yaratılışı ve hayatın yaratılışı bu konular derinlemesine çalışılmaya layıktırlar ve her biri derinlemesine çalışılması gerekir. Bunların her biri öyle mucizedir ki bunlarda birçok mucizeler vardır ve bütün bunun düşüncesi insanoğlunun bu bütün insanın düşünceleri bu seviyeye ulaşmamıştır. Bu cahil, Arabistan'ın cahil bir kişisine indirilmesi, bunlar hep mucizedir. Bunlar zaman zaman anlaşılmaktadır ve ama onlar oradaydı. Allah-u Teala ayetler oradaydı ve bütün onlar bu Kur'an-ı Kerim'de vardı fakat sizin anlayışınız yoktur. Bununla ilgili olarak ne yapılabilir ki? İncil'in düzeltilmesiyle ilgili olarak öyle gerçeklere ışık tutulmuştur ki bunlar sonsuz gerçeklerdir ve onların içinde doğa kanunlarının büyük gizlilikleri ve mucizeleri vardır. Bunlar öylesine açıklanmıştır ki bazı takva sahibi dışarıdan olanlar, dürüstlük olanlar, kendinde dürüstlüğün ışığı olanlar İncil ile ilgili olarak itiraf etmektedirler ki İncil her türlü saçmalıklarla doludur ve Kur'an-ı Kerim bu gibi şeylerden uzaktır. Örneğin bir Fransız yazar, Bukaya adlı Fransız yazar, Kur'an, İncil ve diğer ilahi kitaplarla ilgili olarak kitap yazmış ve onları karşılaştırmış. Ortaya koyduğu kurallarda aynen Ahmediye cemaatinin ortaya koyduğu kuralları kullanmış. Çünkü başka bir kural yoktur. Bütün bu kuralları göz önünde tutularak
Ben Kur'an'ı, İncil'i ve Tevrat'ı çalıştım der ve ne zaman doğa kanunlarından bahsedilirse bu kitaplarda öyle bazen bir bölümü doğrudur, bir bölümü yanlıştır olması mümkün müdür? Ben bunu İncil'de buldum fakat Kur'an-ı Kerim'de bir tek örnek bile bulamadım ki nerede bir doğa kurallarından bahsedilse küçücük bir şey bile ters değildir. Nerede önceden verilen haberler ve bilimsel haberler söz konusu olduğunda bunların bazılarının gerçekleştiğini, bazılarının gerçekleşmediğini asla göremedim. Durum böyle değildir. Kur'an-ı Kerim tamamen bunlardan tertemiz ayrıdır. Eski ahit ve yeni ahit yani İncil ve Tevrat bunlardan tertemiz değildir. Bu konuyu daha da ileriye götürerek kitaplardan referans vererek devamlı karşılaştırma yapmış ve hayret verici bir şey vardır ki der her noktada Kur'an-ı Kerim doğrudur ve her şey doğrudur içinde. Nasıl olur da okuması yazması olmayan Arabistan'ın bir kişisi başka geçmiş kitaplarda olmayan evrenin bilgisini dahi zikretmemişlerdir. Hatta şimdi bile yoktur. Ne zaman Kur'an konuşursa gerçekten bahseder. Britannica Encyclopedia bundan bahsettiğinde bu güzel bir noktadır. Ben tamamen bunun lehindeyim diyoruzdur. Çünkü Kerim'in gerçek mucizesi diğer kitaplarla ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizesi hadislerde de zikredilmiştir ve onlarla ilgili bu davranışı edinmek yanlıştır. Ve ancak onlar aynı davranışı İncil için edinirlerse biz bu insanlar dürüsttür deriz. Aksi halde İncil'in mucizeleri şuraya bakın şu oldu bu oldu diyerek bu mucizeleri kabul etmek, mucizevi olarak kabul etmek ki yüzlerce kere daha fazla değersiz olan bunları anlamak için mantıklı olduklarını anlamak ve onları kritik etmek ve Kur'an'ın mucizelerini kritik etmeleri eğer bunun gibi birçok hikayeler vardır saçma hikayeler İncil'de bulunan hikayeler Kur'an'da yoktur derlerse ve hadiste bir takım hikayeleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e atfederler. Bu noktada bunlar kabul edilebilir. Daha ileriye gidemez. Fakat Kur'an-ı Kerim'in tertemiz olması ve tertemiz kalitesinin bulunması burada bunu itiraf etmiştir. Biz daha Kur'an-ı Kerim'in mucizelerine gitmeden önce elimde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizelerini topladım. Elimde bunlar ve bazıları diyor huzur Kur'an-ı Kerim'den kaynak bulmuşlardır. Fakat bazıları Kur'an-ı Kerim'de zikredilmemiştir ama sadece Buhari'nin rivayetleri olmakla kalmayıp diğer güvenilir rivayetler onlardan bahsedilmiştir. Böyle olunca bunları reddedemeyiz. Bundan dolayı bazı İsa Aleyhisselam'ın mucizelerini de kabul etmemiz gerekir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayrıca bu eski şeyleri de destekler, eski olayları da destekler, eski mucizeleri. Fakat bu sanki meydan okumak, düşmanlara meydan okumak gibi değildir. Bu böyle olduğunda bunu kabul edeceksiniz demek mümkün değildir. Ancak böyle olanları bir tarafa koymak lazım. Daha sonra bu tür mucizeler hikayelere dönüşmüşlerdir ve insanlar onlara inanmamışlardır. Ve bunun içindir ki Kur'an-ı Kerim onlardan bahsetmemiştir. Onlar hadislerde mevcuttur. Kur'an-ı Kerim'de bulunmamasından dolayı onların arzularından dolayı Müslümanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hikayeler
uydururlar ama bu Kur'an-ı Kerim'de yoktur derler. Bunların temeli esas itibariyle bazıları Kur'an-ı Kerim'de, bazıları Kur'an-ı Kerim'de değil, İncil'de zikredilmiştir. Örneğin yiyeceğin artması, suyun artması, küçücük bir yiyeceğin çok insanlara yetmesi, bütün bunlar İncil'de zikredilmiştir ve kabul edilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bu nimet verildiğinde hemen onu reddetmişlerdir. Halbuki psikolojik mucizelerle ilgili olarak psikolojide uzman olanlar araştırma yapmışlar ve birçok araştırmacılar extra sensory perceptions, buna İngilizce'de kısacası ESP derler. Bu şuurda, insanın şuurunda bunlar ola gelmektedir. Fakat bunlar ekstra sensoridir. Yani 5 duygu vasıtasıyla değil, başka bir kanun vardır. 6. his gibi. Yeni haberler verilir. Elektromanyetik alanları onlara bağlı değildir ve onların hızları da sınırlı değildir. Aynen ışık hızı gibi. Devamlı olarak bir tarafta ola gelmekte ve devamlı olarak diğer tarafta da ola gelmektedir. Araştırma bu konuda araştırmalar yapılmıştır. Ve ayrıca bazen kişi açtır örneğin ve çok az bir yiyecek alır ve öyle tatmin olur, karnı doyar. Bazen keşifte veya rüyasında bir şey yer, uyandığında onun kokusunu duyar. Yatağa aç gitmiştir ama midesi dolu olarak uyanır. İnsan psikolojisinde bu büyük güç vardır, zihinsel güç. Bazen insanın kendisi bunu yiyecekten aldığını hisseder fakat öylesine derin bir histir ki bu duygular vasıtasıyla güçlendirilir. Bundan daha önce de bahsettim. Artık bunun daha derinlemesine gitmeye gerek yok. Fakat açıkladığım gibi mucizelerde de gizli kurallar vardır ki bunlar arkada çalışırlar. Mucizelerin Allah-u Teala'nın daha sonra haşa düşündü de artık buna benim kurallarımda bunun yeri yoktur. Bu kuralları bozayım da ben burada varım desin. Çünkü kanun yapıcı en yüce seviyede olup bütün imkanları göz önünde bulundurduğunda o bütün istisnalara kural koyar. Bunun için bu kuralları ve mucizeleri hatırlamak gerekir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e atfedilen mucizeleri renk vererek çarpıtmışlardır. Bunlar doğru değildir. Çünkü bu insanlar Kur'an-ı Kerim'i okurlar ve Kur'an-ı Kerim'in sevgisini taşırlar. Bir şeyi açıkça Kur'an-ı Kerim'de gördüklerinde bu çeşit mucizeler eski zamanlara atfedilen verilmemiştir. O zaman ne ihtiyaç vardır onları ortaya koymaya? Onları hiçbir zaman dışarıya tanıtmazlar. Hatta bir ispat yoktur ki onlar bu mucizeleri dışarıdakilere tanıtmış ve tartışmaya girerek şuraya bakın bizim peygamberimiz bunu yapmıştır. Bunlar hiçbir zaman tarih kitaplarında mevcut değildir. Bu da açıkça göstermektedir ki bu insanlar bu insanlar tarafından utançtan dolayı uydurulmuştur. Eğer bu doğru ise, bu davranış doğru ise o zaman bu tartışmalar başlayacak, meydan okuma başlayacak. Sizin peygamberiniz bunu yaptı, bizim peygamberimiz şunu yaptı, sizin peygamberiniz yiyecekleri arttırdı, bizim peygamberimiz de arttırdı. Bunun olmadığı göstermektedir ki bunu kötü niyetle uydurmamışlardır, bunları görmüşlerdir ve ondan sonra Kur'an-ı Kerim onlara tamamdır,
Bu sizin imanınızı artırmak için gereklidir. Fakat bunlar silah olarak düşmanlara karşı kullanılmamalıdır. Çünkü düşmanlara mantıklı silah onlara verilmiştir. Bu düşmanlara karşı kullanılmaktadır. İşte mucizeleri bu şekilde anlamak gereklidir. Bizler belli mucizeler saçmadır. Çünkü bu mucizeler diğer olaylarla benzemektedir dediğimizde, yani doğa kanunlarını kopya etmektedirler ve doğa kanunları reddetmektedir dediğimizde bu mucizelere saçma deriz. Diğer mucizeleri anlarız. Eğer bunlar olmuşsa ve mümkündür. Çünkü Allah Teala'nın kanunları belli seviyelerde gizli alanları vardır ve ne zaman ihtiyaç varsa bir kanun öbür kanuna üstün geldiğinde göremediğimiz kanunlar esas itibariyle o kanunu kırmaz, bozmaz, onun altındadır. Bu açıdan anlamak gerekir. Çünkü Batı dünyasında birçok düşünürler ve bilim adamları arasında, bunlardan Einstein, o kişisel Allah-u Teala aleyhinde ispata koymuştur. Bir kişi dua ettiğinde örneğin bunun yerine gelmesinde, bunun anlamı Allah-u Teala ilk önce bu kanunları yapar, ondan sonra devamlı kendi kanunlarını bozar, şu kanunu bozar, bu kanunu bozar der ve bu saçmadır der. Hiçbir insan bunun arkasındaki mantığı anlamaz der ve bu insanlar duanın felsefesini reddederler. Halbuki vaat edilen Mesih Aleyhisselam bunu açıklamış ve duanın en büyük mucizevi sistem olduğunu ve bunun vasıtasıyla Allah Teala kendi kurallarını bozmaz. Halbuki bunun arkasında öyle gizli kapılar vardır ki oradadır ve dualar bu kapıları açar ve bir Allah Teala'nın kaderi diğer başka bir kaderine üstün gelir ve kendi kaderi çalışır. Yoksa bunu bozmaz. O kader oradadır, hakimdir. Örneğin yer çekiminin varlığı oradadır. Fakat elektromanyetik güç başka bir kaderdir. Eğer burada bir demir çubuk olsa, orada mıknatısı onu tutarsanız onu kaldırır. Bu demek değildir ki Allah Teala bu kanunu bozmuştur demek değildir. Durum böyle değildir. Bunun anlamı gizli bir kanun birbirlerinin etrafında dolaşmaktadır. Ne zaman ihtiyaç ortaya çıkarsa bir kanun harekete geçer. Bu hareketleri görürüz. Sanki burada kanun bozulmuş gibi görülür. Fakat bütün bu uçaklar, havaya giden uçaklar kanunları bozmaz. Orada başka bir kanun çalışır. Bu farklı kanunların ve kuralların birleşmesi birbirleriyle ilişki içerisinde çalışır. İşte bunların sonucu olarak yeni şeyler bu dünyada ola gelir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizeleri, siz yani yemeğin çoğaldığını ve daha fazla olduğunu gördüğünüzde, bu da geçmiş peygamberler zamanında da olmuştur. Burada bir kanun, kural olmalıdır. Biz bunları bilmiyoruz ama bildiğimiz şey, bu mucizeler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizeleri, onları görerek onları aşağılamaya hiç kimsenin hakkı yoktur. Çünkü bunlardan bir mucize dahi Kur'an-ı Kerim'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in dürüstlüğünü ispat etmek için ortaya konulmamıştır. Eğer bir kişinin hakkı varsa, diğer dinlerdeki mucizelere itiraz etme hakkı bizim hakkımızdır. Çünkü onlar bunu dürüstlüğün ispatı olarak ortaya koyarlar. Eğer bunu yapmışlarsa
onun şahidi de olması gerekir. Biz bu şahitleri bulamayız. İsa Aleyhisselam'ın en büyük mucizesiyle ilgili olarak o hayata döndü derler. İşte burada onlar sıkışmış kalmışlardır. Çünkü mucizelerin en büyüğü ise bu. O her düşmandan gizli kalmıştır. Hatta bir düşman bile bu şekilde inanmamıştır. Yani onlar tarihlerine bakarak ispat etmelidirler ki herhangi bir şahit görmemiştir İsa Aleyhisselam'ı tekrar canlı görerek. Şuraya bakın, o canlıdır ve ondan sonra ona inanmış olsunlar. Ama ona inanmış olanlarla ilgili olarak onu gördüler, yani İsa Aleyhisselam'ı gördüler. Onlar farklı bir durumdaydı. Bir kadın, Meryem isminde bir kadın onu gördüğünde, İsa Aleyhisselam'ı gördüğünde yeni bir hizip ortaya çıktı ve İsa Aleyhisselam'ı keşifte görenler, bu insanların hepsi peygamberlik seviyesinde ve gördükleri de doğruydu. Bir olayda İsa Aleyhisselam'ın kendisi gizlice kendi sahabelerine döndü ve onun ruh veya hayal olduğunu zannettiler. Fakat İsa Aleyhisselam'ın kendisi bunu reddederek onlara gelin benim yaralarıma dokunun. Onlar balık veya bal yiyorlardı, ekmek yiyorlardı. Onlardan istedi. O da onlarla beraber yedi ve İsa Aleyhisselam onlarla beraber yedi. Bilim adamları büyük bir zorlukla yüz yüze geldiler. Onların en büyük mucizesi derler, diğerlerini hayrete düşürmektir. Ve ben bu mucizeleri size okuyacağım diyor. ये वो है जो इस जमाने के चोटी के Hali Williams ईसाइयत के माहिरीन में से हैं और ये bu प्रोफेसर हैं इस मजमून के। en büyük Hristiyan uzman, bu konunun profesörü. Onunla ilgili olarak size bilgi vereyim diyor Huzur. Huzur notlarına bakıyor. ये जो विलियम है जिसके मैं जिक्र करूंगा अभी, ये बैने ही वही बात कहने पर मजबूर होता है जो हम कहते हैं जमात अहमदिया जुम्मत। और आखिर Bu में William, सख्त घबरा जाते हैं ben bundan bahsedeceğim şimdi. इसके O नतीजे में तो फिर aynen एक आम इंसान Ahmediye cemaati ne söylüyorsa onu söylemeye mecbur kaldı. Sonunda तो फिर करवट बदल söyledikleriyle ilgili olarak bunun sonucu İsa Aleyhisselam insan oğlu olduğu ispat edilecektir ve canlanma teorisi yanlıştır ve ondan sonra ters dönerek nasıl bu gerçek olduğunu göstermiştir. Başkası F. Bruce, MNDD, FBA, Formulik, in the University of Ryland Professor, Biblical Criticism, Exigencies, Manchester University. Exegesis. Huzur belki de exegesis kelimesi olmalıdır bu diyor. इतना काबिल ऊंचा Bu konuda uzman oluşu. यानी मर्तबा रखने वाला प्रोफेसर Bu है, Manchester'de लेकिन ये खुद जब o मजमून को आगे बढ़ाता है öyle kabiliyetli, ऐसी लغवियात के en mükemmel seviyede bir profesör. Kendisi bu konuyu daha da ileriye götürdüğünde है इनका रिजरेक्शन वाला, ये उस तरह नहीं है जिस तरह वो ईसाइयत उसको पेश करते हैं। öyle saçma perdenin arkasında saklanmak ister ki aşikar olarak bu canlanma fikri, yeniden canlanma fikri Hristiyanlığın ortaya koyduğu yol değildir. ये कहना ही गलत है। Mesih'in büyük mucizesini, यहाँ तक लिखा हुआ है onun örneğini dünyada hiç göremezsiniz. Bu örnekler İncil'de vardır. Ben bunları göstereceğim. Yoksa orada hiç örnek yoktur demek yanlıştır. वो तो İncil'de yazıldığına göre peygamberin kemiğinden Elya veya Malaki तो इसलिए ये कहना भी गलत है। ölüm मसीह का ये
bu kemiklere dokandı ve onlar hayata döndü. İşte bu insanlar öyle hayata döndürenlerdir ki kendi kemiklerinden bile hayata dönüş vardır. Onlar İsa Aleyhisselam'ın hayata dönüşü büyük bir mucize değildir derler ve yine onun yeniden hayata dönmesiyle ilgili olarak tartıştıklarında burada sıkışıp kalmışlardır. İsa Aleyhisselam'ın hayata dönüşüyle ilgili olarak yine başka şeylerden de bahsetmişler ve bundan yine kaçmaya çalışmışlardır. Katalepsi teorisinde derler, tahmini olarak şuursuz olan bir kişi haccın eziyetinden arkadaşları tarafından Kanayvan askerleri tarafından götürülmüş ve ona tedavi yapılmış, yaraları merhemlenip sarılmış, sonra transa girmiş. Bu ölümle karıştırılmış bir durumdu. O burada karıştırmıştır. Aslında bu trans olayının alıp götürülmesinden öncedir. İncil'e göre o ruhundan vazgeçti denildiğinde bunun açıklanması şöyleydi. O zayıftı ve yaralarıyla o öyle bir durumdaydı ki onun ağzına tirke konuldu, onu çiğnedi ve ondan sonra ruhunu verdi. Onun taşınması ve uzaklaştırılması daha sonra olmuştu. Yaraların sarılması doğrudur ve ondan sonra yarasına sıcak melhem sarması ve ondan sonra transa girmesi yanlıştır. Ondan sonra transa girdi demek yanlıştır. İlk önce trans durumundaydı, ondan sonra bu transtan çıktı. O sepelkrada veya bir mağara veya bir mezar gibi bir yerde saklandı. Ona bir şeyler yapalım yoksa bu ölecektir, tamamen yok olacaktır şeklinde bir ümitsizliğe kapılmıştı. Şimdi bu ağa yakalandı ve yakalandı, artık kendini düzeltemez çünkü diyoruz. Onun yaralarına merhem sürüldü. Ondan sonra trans sona erdi. Ondan sonra onu bir sepelklaya veya bir mezara koydu. O öldü. Artık bir daha canlanmayacak ve geriye gelmeyecektir diye ispat etmek istiyordu. Halbuki Terry'nin ortaya koyduğu tam tersidir. Tekrar okuduğunuzda bu yalanı uydurmak için bu kişi, bu bilgin, bu ağa yakalmıştır. Bu katalipsi teorisidir. Bedenin transa girmesi ve sert olması ve koma yani ölüm gibi buradan şuursuz insan haccın eziyetinden dolayı zayıflayan kişi alarak uzaklaştırıldı denilmektedir. Bu yanlıştır. Ve şöyle diyor, bütün bunlar olduktan sonra niçin bunun yanlış olduğunu ben size söyleyeyim diyor. İncil'in eziyetinden zayıflayan bu kişi Kanayvan askerleri tarafından alınıp götürülmüş, onun yaraları sarılmış ve ona içecek verilmesi şuursuz olmasından daha önceydi. Bu din bilgisi bunu söylemesi açıkça yalandır ve ona içecek verilmiştir demişti. Bu kabul edilecek olursa o canlı olduğuna inanmak gerekir o zamana kadar. Eğer o alınıp götürülmüşse nefes alıyordur ve ona içecek verilmiştir. Huzur nasıl bu saçmalıkları ilave ettiğini söyleyeyim size. Ondan sonra transa düşmüş. O daha önceden transa girmişti ve ondan sonra alınmıştı. Alınıp götürülmüştü. Halbuki bunu itiraf ederek o trans durumunda alıp götürülmüştü. Kanayvan'ın askerleri tarafından götürülmüştü. İncil buna şahittir ki onun ağzına transa girmeden önce sirke konulmuştu ağzına. Yine burada
onu canlandırmak istemişti mezarda. Onun için bu yandı ve bu ağdan dışarıya çıkmak istemekte ve daha da bunda daha da bu ağa düşmüş ve ağa sarılmıştır. O transa düştüğünde o sepelkada veya mezarda bu transla ölümü karıştırılmıştı. Orada olan olay o çarmıhta ikinde daha ruhunu kelime olarak alırsanız daha o ruhunu vermeden önceydi. O zaman da neyse bütün ondan sonrakiler hikayedir. O ortaya koymak istediği şey o ölümden kalkmıştır diye ispat etmektedir. Burada bu kandırmayı, bu karışıklığı yaratmak istemektedir. Ve ondan sonra huzur yine notlarına bakıyor. Ya bu ümitle transa düştü, bu ölümle karıştırıldı ve o mezarda saklıydı veya sepulkrada saklıydı. İlk önce o alıp götürüldü. Ondan sonra o daha sonra mezarda saklandı. Ya ümitle belki bir zamanda bir şey yapalım veya onu hiçbir zaman bir daha geri getiremeyeceğiz. Ellerinden geldiği kadar çalıştılar onu canlandırmak için. Bunu yapamadılar. Onu mezarda veya sepulkrada bıraktılar. Belki zaman onu canlandırır veya belki büyük bir mucize olur dediler. Mucizevi değişiklikler olduğunda mucizevi buna rağmen hala doğaldır. Bunu dinleyin diyoruzdur. Mucizevi değişiklikler olduğunda mucizevi buna rağmen hala doğaldır. Sahabeleri İsa Aleyhisselam'ın gizlice Musevilerin kötülüklerinden uzaklaştırdılar. Son olarak gidişinden önce birkaç kişiye kendini gösterdi. O gizliliğe onlara izin vermedi. Şimdi bunu mucizeye dönüştürdü. Şuraya bakın. O hayata geldi. Ondan sonra bu pasajı göz ardı etti. O şuursuzdu, ölmemişti ve yaralarına merhem sürüldü. Yoksa çarmıha gerildiği zaman değil, mezara götürüldüğü zaman dikkatler yaralara çevrildiğinde, bu da gösterildiğinde, ona içecek bir şey verildiğinde, onun hayatta olduğu büyük bir ispattır. Çünkü hiç kimse ölü bedene bir şey içirmez ve melhem sürülmez. Buna tam karşı olarak inanılmaktadır. Fakat bundan çıkarttıkları sonuç olarak burada tutulmuştur, bu yakalanmıştır. İsa Aleyhisselam'ın kalkması, mezardan kalkıp gitmesi bu göğe çıkmamıştır. O yeryüzünde kalmıştır ve insan olarak yeryüzünde onun mucizevi olarak iyileşmesi bu doğal bir teoridir der ve burada olağanüstü bir durum yoktur der. Ve insan hayatının normal yaşı onun iyileşmesi mucizevi olarak göstermektedir ki o iyileşme de aynen mucizevi bir durum olup mümkün olmayan şeyleri başkalarına göstermiş ve St. Luke's Gospel'ın sözleri de böyle tefsiri desteklemektedir. Etin canlanması der. Etin canlanmasında St. Luke İncil'in bir bölümüdür. Göstermektedir ki bu et yani beden hayata döndürüldü der. İncil'de, Luke'da. O ruhun bir eti, bedeni yoktu. Kemiği yoktu. Beni burada gördünüz gibi İsa Aleyhisselam'ın sözlerine söyler, elimi ve ayağımı tutunuz, bu benim, kendimim. Bu ruhun kemiği ve eti olmaz, beni gördüğünüz gibi benim var. Yani kemiğim ve etim var. Bu nedenle
Onlar kaynamış balık ve bal alarak Betniye yolunu tuttu. Bu bir ruhun davranışı değil, bilakis kanı ve eti olan bir adamın davranışıdır. Bunun sonucu nedir? Sonuç, İsa Aleyhisselam ölmedi ve bütün bu olaylar boyunca canlıydı. Ona ilk şahit olan, onu bedenini serbest bırakan, onun hayatta olduğunu biliyordu. Onu tedavi etti, ona içecek verdi. Bütün bunlar boyunca ölü bedeni bu şekilde muamele yapıyorlardı ve ondan sonra St. Luke'un ispatına göre bu son bir ispattır. Hatta İsa Aleyhisselam kendisine göre ölümden kalkmamıştı ve aynı beden yaralı olan bedeniydi ve Allah Teala ona tedavi vermişti. Bunu söyledikten sonra bu teori onun inancını ispat etmez der. Buna rağmen bütün bu tahminler ve fikirler mümkün değildir. Ve şöyle der, bütün bu ispatlara rağmen der, bizim kesin bir ispatımız yoktur. Bütün bunlar tahminlerdir. İncil'in şahitleri tahminlere dönüşmüştür. Onun kendi fikrine göre bu ispattır. Bu ne saçmadır. Bu insanların anlayışı sanki uyuşmuş gibidir. Bu olaylarla yüz yüze geldiğinde sanki onlar uyuşmuş gibi olurlar ve ondan sonra manevi ölüm ve kör olanların bütün bunların hepsinin tahmin olduğu söylenir. Bütün çarmıhta ölmüş olması büyük bir ispattır der. Bunun ispatı nedir? Kendisinin ilk önce yanlış olduğunun ispat edilmesi gerekir. Onun ağzına verilen içecek ve onun yaralarının salınması ve gizli yerde tutulması, bütün bunlardan sonra onun çarmıhta ölmesi kesindir. Bunda hiç şüphe yoktur der. Bir keresinde onun bedeni delindiğinde, çivilendiğinde onun bedeninden kan fışkırmış. Acaba ölü bedenden hiçbir zaman kan fışkırır mı? Çarmıha gerilme olayında esas itibariyle onun canlı olduğu ispat edilir. O aşağıya indirildiğinde bu İncil'de söylendiği gibi bu bir tahmindir der. İşte bu ispattır der. Yani o öylesine aşikardır ki mezara konulan ölü bedende biz daha materyallikten ziyade mystical açıklamaya ihtiyacımız var der ve maddi açıdan biz bunu açıklayamayız. Bu nedenle maddi şahitler açısından o haçta öldüğü bilinmemektedir. Fakat ölümden kaldırıldığı da ispat edilmezler. Bununla ilgili olarak, yeniden görüldüğüyle ilgili olarak bunu açıklayalım. Çünkü burada zayıflık vardır. Biz daha az maddi fakat mistikal açıklamaya ihtiyacımız var. Bu öyle büyük bir olaydır ki der, bu İncil'in ispatını bırakalım çünkü onlar tahmildir. Bizim daha mistikal, manevi ispatlara ihtiyacımız var. Aynen İsa Aleyhisselam'la ilgili olarak görülen keşiflerde onun yeniden kalkışı tertemiz beyinlerde, zihinlerde ve
sinirlerde ispat edilmiş ve bizim inanmamız gerektiğini söylüyor. Biz buna niçin inanalım? İnanmak için hiçbir şey öne sürmemiştir. Aksi halde buna inanmamız gerekir. Yoksa Hristiyanlık çökecektir. Luke'da belirtilen olaylarda der, Mesih gelin bana dokunun. Bu insanların zihnindedir. Bunun hiçbir şekilde duygularıyla, bedenleriyle veya akıllarıyla ilgisi yoktur. Onlar trans durumundaydılar ve bu transta bir takım şeyleri gördüler, olmayan şeyleri gördüler ve bunlar sanki bir hayal gibiydiler demektedirler. Huzur, ben belki de bu yazarın kendisinin trans içerisinde olduğunu görüyorum. Buna trans diyen ve hepsi trans içindeyseler hayatın ispatı nerededir? Yeniden hayata dönmüş olması nerededir? Bütün bunlardan kaçınmışlardır. Bütün bu ispatlar güvenilir değildir derler ve bizler bu maddi yolla bunları çözemeyiz derler ve şahitlere göre bizler herhangi bir ispat ortaya Hristiyanlığın lehine bir şey koyamayız. Bütün bunlar belki de yanlıştır. Bu Luke'un şehadeti de ancak bu şekilde anlaşılır. Yani bu insanlar öyle bir durumdaydılar ki akılları, onların anlayışları ve mantıklarının hiçbir şekilde dış olaylarla alakası yoktur. Ne zihnin, ne bedenin, ne de herhangi bir hayatın göstergesinde onlar deli durumundaydılar ve bütün bunların olduğunu zannediyorlardı. Onlar belki de tertemiz akıllarının, zihinlerinin gördüğü şeylerdir. Beynin de buradan çıkartılmıştır onun tarafından. Bu öyle akılların görmesiydi ki bunun bir beyinle hiç alakası yoktur derler. Bu ancak deli adamın durumudur. Halbuki bu açıklamaları yaptığında beyinle alakası olduğunu söylüyorlardı. Bunlar onların profesörleridir. Bu eskilerin değil, bugünün profesörleridir. Onlara saygı gösterilmektedir ve söyledikleri, onların açıkladıkları şeyler ispat olarak kabul edilmiştir. Beyin ve sinirler bağlantılarını kesildiğinde bunları kim bahsedebilir bunlardan? Eğer bir şey sinirlerle ilgili değilse bunun kaydını kim tutar? Beynin kaydı yoksa bu profesör sahibe bunu birisi bahsetmişse bütün bu ifadeler İncil'de nerededir? Bu mucizeler iki şekildedir. Zihinsel enerji ve alıcı ve verici ile ilgilidir. Bu ne büyük felsefeyi açıklamıştır. Sahabelerinin çarmıha gerilme olayından sonraki durumu öyle durumdaydı ki onların ayrıca büyük bir hassasiyeti, alıcılıkları vardı. Ve bütün bunlar çok hassas alıcılıklarıydı ve bütün bunlar arkada bıraktıkları ispatlar yani canlı oluşu, bütün bunlar hikayelerdir. Bir mucizeleri vardı, onu bile kaybettiler. Burada şart gereklidir. Bu tertemiz beyinlerin bulunması gerekir. Ve sizin bu tertemiz beyinli kişilerin Süpermen olması gerekir. Bu insanlar Süpermen oldular çünkü onlar öyle saçma şeylerin olduğunu gördüler. Bunun gerçekle hiçbir alakası yoktur. Bunlar Süpermen'dir derler. Bu insanların, süper insanların Rabbi de süper olmalıdır diyor. Bu insanlar anlayışları kaybetmişlerdir. Ispat dünyasına girdiklerinde Allah Teala'nın binasını kurmak isteyenler onlar bunu yapamamaktadırlar.
İşte bu Profesör Efendi'ye bunlar olmuştu ve sonunda kendi aklını, zihnini tatmin etmiş ve bütün bu mucizelerin ve canlanmakla ilgili olan bütün bu sırlarla ilgili olarak bana geliyor ki İsa Aleyhisselam ölümden geçmiş ve hassas olan sahabelerinin manevi durumlarını manevi tecelli olarak dönmüştür ve Allah Teala fiziki ölümden geçmiş ve ondan sonra yeniden canlanış nedir? Canlanış nedir? O fiziki midir, değil midir? Onu bırakmıştır. O canlanma manevi midir, maddi midir? Onu bir tarafa bırakmıştır. Eğer buna manevi derse bütün bunlar yanlıştır. Mesih herhangi bir mucize göstermemiştir ve herkesin Saint Paul bunu eline almıştır. Saint Paul çok zeki bir insandı. Saint Paul görünüşte çok mantıklı bir ispat vermiştir. O bir mektubunda eğer hayata İsa Aleyhisselam'ın gelişini reddederseniz Allah Teala'nın ortaya koyduğu evren sisteminde insanları ölümden geriye getireceğini de reddetmiş olursunuz. Çünkü manevi olarak bütün insanlar gibi ölümden kaldırıldıklarında bundan bahsettikten sonra o kendi durumunu tekrar değiştirerek burada bu Profesör Efendi burada yakalanmış ve esas fikir der Profesör Efendi ölümden geldiğinde eğer bunun gibi görülmüşse, fiziki olarak görülmüşse sahabelerine ondan sonra o hayata şekil olarak gelmiştir. Eğer bunu yapmamışsa o belki de ölmemiş olması ihtimali vardır. Ölüm uzun müddet ölü kaldıktan sonra bedeni ve beyni nasıl canlanarak yeniden bedende kalabilir? İki şekilde ölüm kabul edilebilir. Burada güçlük vardır onun için. Bundan kaçınmak için orta yolu tutmuştur. Huzur, ben bunu da okuyacağım size. Mümkün olan mucizelerin kaldırılma, ölüden kaldırılma mucizesi bana geliyor ki İsa Aleyhisselam fiziki ölümden geçmiş ve özellikle sahabelerine manevi tecelli olarak dönmüştür ve bu aynen gerçekte olduğu gibi bu kadar doğrudur. Ve yine şöyle diyor, o gerçekte ölmüştür ama yeniden geri geldiğinde nasıl geri geldiğini söylememiştir. Fakat göründüğü insanlara bir keşif olarak görünmüştür. Öylesine açık ve temiz bir keşif idi ki sanki gerçek gibiydi. Bu en güçlü ispattır der. Ispat nedir? Burada belirttiği hiçbir ispat yoktur. Bu olağanüstü bir güç olup herhangi bir gerçek gibi gerçektir. Ve işte bu olay insan oğlunda etkisi vardır. Bundan hiçbir şey anladınız mı diyor Huzur. Bütün bu sözde hikayelerde ondan sonra İncil'in gerçekliğini reddeder ve kendi açıklamasını getirerek onu ortaya koyar, gerçek olarak ortaya koyar. Bunun en kötü örneğidir gerçekte. İsa Aleyhisselam ne demişti? Ne olmuşsa o çarmıhtayken olanlarla onun fiziki ölümünü ispat etmektedir der. İsa Aleyhisselam bunu reddetmiştir. Bir kişi bunu ruhundan vazgeçti demekle onun ruhu onu terk etti. Bunu akılda tutarak onun korkularını anlayabilirsiniz. Onların düşüncesine göre o ruhunu terk etti demektedirler. Ruh
bedene gitmemiştir. Şimdi gördüğümüz ruhtur demişlerdi. İsa Aleyhisselam onlara o ruhundan vazgeçmediğini, ben aynı kişiyim, gelin bana dokunun, ben aynı kişiyim ve aynı bedenim var. Hiçbir ruh gitmedi, beni terk etmedi, bana yiyecek verin, ben o yiyecekten yiyeceğim dedi. Bütün bu şahitlere rağmen bu problemden kaçmak istemektedir. Bu din bilimlerinin örneklerini veriyorum. Bu büyük mucizeler, yani ölümden canlanma mucizesi olmamıştır. Tam bunun tersi ortaya çıkmıştır. Yeni ahette, İncil'de İsa Aleyhisselam'ın mucizeleriyle ilgili olarak Gospel'in mucizeleri, bunların hepsinden en büyüğü İsa Aleyhisselam'ın canlanması, Buruz. Bu zamanda bazı zorluklar belki de kolayca çözümlenebilir. Eğer biz Mark'ın Gospel'ü orijinal olarak sona ermişse, esas olarak yazı olarak Gospel'ın Mark'ı 16'nın 67. bölümünde bütün orijinal yazılara rağmen mucizelerin tahminleri bizim İsa Aleyhisselam'la olan tahminlere aittir. Bu ağa düşmemiştir diyoruz. Bu sadedir. Biz mucizelerle İsa'ya ulaşamayız. İlk önce İsa Aleyhisselam'ı bilmemiz gerekir ve ondan sonra mucizeler bize daha kolay gelir. Bu çok ilginç bir gayrettir ve bundan kaçmak için mucizeleri reddetmektedir kendilerine. Eğer siz bunu anlamak istiyorsanız, mucizeleri kabul edilir olarak anlıyorsanız, İsa Aleyhisselam'ı anlamanız gerekir. Bu mümkün değildir. Bunun çözümü İsa Aleyhisselam'ı her şeyin üstünde düşününüz. Onun için ne olmuşsa olmuştur. Bir kişi hayal mi görmüştür, değil midir? Bunlar yüce, büyük bilim adamlarıdır. Bunların davranışları budur. İsa Aleyhisselam'ın yeniden canlanmasıyla ilgili olan davranışları budur. Huzur benim Hristiyanlıkta Christianity Facts to Fictions adlı kitabımda onları takip ettim. Nerede kaçmak istiyorlarsa ben onları takip ettim. Onları geri çağırdım. Eğer bunları iyice okursanız Hz. İsa ile ilgili olan konularda onlar bütün problemler mantıklı olarak çözümlenir. Mucizelerle ilgili olarak son noktadan bahsetmek istiyorum. Hz. İsa Aleyhisselam'ın dayanağı temeldir ve kısacası iki çeşit mucize vardır der. Bir tanesi, bunlar müminleri güçlendirir ve onlar tecelliler olup onlar her günkü gözlemlerde vardır. Fakat bunlar doğal kurallara, Allah-u Teala'nın kurallarına aykırı değildir. Her mucizede bu şekilde ortaya konulmaktadır. Bunları tanımak ve anlamak için Kur'an-ı Kerim'e göre eğer bir şey Allah-u Teala'nın kurallarına aykırı ise, Allah Teala'nın normal olarak yaptıklarına karşı ise Vahdedilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem buna örnek vermiştir. Haraman ala kariyetin ahlaknaha ennahum ilahe le yerciun ennahum İlayha la yerceun. Çünkü burada referansta, yani orada yaşayanlarla ilgili olarak o ölülerin onlar öldüklerinde Allah Teala tarafından onların canları alındığında tekrar geriye dönmeleri onlara haramdır. Yani bir kişinin ölümden kaldırılması fiziki olarak, eğer bunu kabul ederseniz, bir kişi hayata döndü derseniz, Kur'an-ı Kerim'i bu reddetmektir ve ondan sonra bunu gerçek olarak kabul edemeyiz. Bu nedenle Hristiyan misyonerler buna itiraz etmişlerdir.
Çünkü İsa Aleyhisselam açısından bunu ortaya koymuşlardır ve bunlara cevap vermemiz gerekir diyor. Onların dediğine göre Kur'an-ı Kerim Mesih insanları ölümden hayata getirdiklerinde bunların mucizeleri göstermiştir. Sizin ne hakkınız vardır bu mucizeleri İsa Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de zikrettiği mucizeleri reddetmeye ne hakkınız vardır der. Esas olan gerçekte onların anlayışları yoktur. Kur'an-ı Kerim'i anlayamamaktadırlar çünkü Kur'an-ı Kerim mucizelerden, gerçek olan mucizelerden bahseder. Ondan sonra onlar için onların fiziki değildir. Kur'an-ı Kerim bize anahtar verir. Bunu anahtara uyguladığınızda bu ispat edilmektedir. Ne olmuşsa benzetmedir. Yoksa fiziki olarak değildir. Kur'an-ı Kerim'in İsa Aleyhisselam'la ilgili olarak bahsettiği en büyük mucizesi Kur'an-ı Kerim'de o ölüleri hayata getirmiştir demiştir. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili de söylenmektedir. Ya ellezina amenu istecibu lillahi ve resuluhi İzâ dâhum lima yuhikum. Ey insanlar, ey müminler, Allah ve onun peygamberi sizi çağırdığında sizler ona cevap verin. Sizi peygamber sizi hayata getirmek için çağırdığında buradaki zorluk, en büyük zorluk ölüden geriye gelmekte. Kur'an-ı Kerim bunu çözümlenmiştir. Bunu yaşayan peygamber vasıtasıyla bunu çözmüştür. Ölmüş olana hayat vermek yanlış olarak ölüye hayat vermek demek değildir. Allah Teala'nın peygamberi hayatının her dakikasında bunu yapmaktaydı. Haraman ala kariyetin ahlaknaha annahum la yerceun. Kasabanın halkına ölüm verdiğimizde onlar bir daha hayata döndürülmeyecektir. İsa Aleyhisselam söz konusu olunca bu Kur'an-ı Kerim tarafından çözümlenmiştir. Onun yaşayan mucizesi böylece o ölülerin hayata döndürülmesinde İsa Aleyhisselam ölmüş olanları hayata getirdi dediğimizde bunu yanlış anlamamak gerekir. İsa Aleyhisselam'la ilgili olarak kuşlardan da bahsedilmiştir. Huzur, Kur'an-ı Kerim ayeti kerimesini ben çıkarttım buradan diyor. Kuşların yaratılmasıyla ilgili o nerede? Bu referans nerede diyor Huzur? Huzur, belki de bu referans ofisimde kalmış olabilir. Söylemek istediğim şey, Kur'an-ı Kerim bu mucizelere öyle güzel ışık tutmuştur ki bu mucizelerden, İsa Aleyhisselam'ın mucizelerinden bahsettikten sonra Kur'an-ı Kerim gördüğünüz kuşlar ve umamun emsalukum kuşlar ve büyükbaş hayvanlar, onlar sizin gibi yaşayan varlıklardır. Fakat onların benzetme olarak onlara kuş denilmektedir. Bir anlam budur. İnsanlar orada durmaktadır ve bu anlamda onların kendileri onların da kendi dünyası vardır. Sizin dünyanız olduğu gibi kuşların ve hayvanların da dünyası vardır. Bu gizli bir şey değildir. Perdenin kaldırıldığı. Biz bunları söylediğimizde veman neslu, biz ayrıca meleklerle de konuşuruz. Bunu fiziki olarak anlamayınız. Allah-u Teala'dan yardım gelir ve kalbinizin güçlendirilmesi için bunların bahsedilme şekli, ifade şekli budur. Şimdi bu ayet-i kerimede diyor Huzur, belirtildiği gibi bütün
İsa Aleyhisselam'ın alametlerinden bahsedildiği gibi onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den de alametler isterler, mucizeler isterler ve bu ayeti kerimede niçin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e herhangi bir mucize indirilmedi derler. Allah-u Teala bu ayeti kerimede Allah-u Teala'nın gücü vardır. Fakat bu insanlar bunu anlamamaktadırlar. Bu alametlerin ne olduğunu bilemezler. Maman min dabbeti min ardı huzur referansı Kur'an-ı Kerim'den okuyor. Bu hayvanlar ve bu kuşlar onlar sizler gibi umam yani yaratıklardır. Bir tarafta onlar alamet isterler ve buna cevap olarak da bunlar yaratıklardır, sizin gibidir. Siz bununla bir bağlantı kuramazsınız. Ancak ilk zamanlarda hayvanlar için, kuşlar için Hz. Süleyman'la konuşması, kuşların uçması, bütün bu ifadelerde Allah-u Teala siz bunları anlayamamaktasınız. Bu mucizeleri anlayamazsınız. Bunlar insan oğluna ola gelmektedir ve bunlar benzetmelerdir. Aynen hayvanlar ve kuşlar gibi onların hayata döndürülmesi söz konusu olunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizeleri insanları hayata döndürmesi burada ortaya konulmuştur. Hayvanları ve kuşları çağırarak onların cevap vermesi burada sizin gibi insanlardır onlar ve onlara benzetmeler olarak kuş ve hayvan denilmiştir ve din bilginleri bunları düşünememişlerdir. Buradaki duruma göre burada ilk tercüme bu olmalıdır. Bunun anlamı değildir ki kuşlar da kendilerinde bir yaratılış vardır. Bu esas itibariyle göstermektedir ki İsa Aleyhisselam'ın mucizelerine de ışık tutmaktadır ve ondan sonra Allah-u Teala bundan bahsettikten sonra yine mucizelerden bahseder ve bu referanslar Hz. Süleyman Aleyhisselam'la ilgili olarak kuşlar uçar ve mesaj getirirdi ve karıncalar konuşurdu. Bunlar dünyanın yaratıklarıdır ve Allah-u Teala benzetme olarak bunlar milletlerdir. Milletlerle ilgili konuşulmuştur. Bunu kelimesel olarak anlamayınız ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den bunları istemeyiniz. Ölümle ilgili olarak ölüden hayata döndürmek, İsa Aleyhisselam'ın mucizelerinde de bunlar benzetmelerdir. Gerçekte İsa Aleyhisselam'ın büyük statüsü manevi olarak onlara kör olan, manevi olarak kör olanlara manevi olarak hayat verilmiştir ve manevi olarak ölü olanlara yeni bir hayat verilmiştir. Manevi hastalıklardan eziyet çekenler tamamen bunda yakalanmışlardır. Bazıları daha doğumundan itibaren bu kötü işlere dalmışlardır ve bunlar tedavi edilmişlerdir. Bunlar manevi ifadeler olup onları kelimesel olarak, fiziki olarak almak doğru değildir. Huzur, yarın Cuma diyor, ondan sonraki cumartesi günü mucizelerden bahsedeceğiz. Kur'an-ı Kerim'in mucizeleri, hatta bizler bunu çok az kısa alsak bile çok uzun bir konudur. Bu Ramazan ve bundan sonraki Ramazan'da da bu ayet-i kerimeyi açıklayacağız. Bunlardan bazılarını bugün açıklamak istedim fakat bugün kuralları açıkladığım için bazı örnekleri vereceğiz ve ondan sonra bundan sonraki ayet-i kerimeleri açıklayacağız. Dualarınızda bendenizi de unutmayınız. Emine Çakmak Sahi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Esselamu Aleyküm.